Ice cream. Ngayong hapon. Tao naman sila liwat ice cream. Wala na. Ano flavor mo to? Ube naman kag chocolate. Ube kag Ube ni kag milk. milk. Imayat day. Chocolate na iya kag strawberry. Kanamit na agad. Smala nay. Mm. Sinday oh. Bye-bye. Bye. Bye-bye na to. Pag ulan. Ipos. Nagbakal kami ice cream ni mama. Namin mama ice cream mo. Yara man sila nagdugang pag sila ice cream. Ay po gido. Nan, kaduwan sila nagkaon. Ang nakata ka mo. The second quarter of the videos of me.